Nyob zoo kwv tij, hnub no kuv los tham txog kev kam siv khawv koob los tshuab los siv. Kuv tsis tau thuam nej sawv daws nawb, tiam sis kuv hais raws li qhov muaj, muaj tseeb. Yog kuv hais ces muaj tseeb xwb os, kuv thiaj li coj tham, kuv thiaj pom los lawm kuv thiaj li tham thiab os. Khawv koob lwm yam mas yuav tsis tham txog, tiam sis yog txawm khawv koob tshuab qhov nqaij, tshuab qhov muag, tshuab nqaij to, tshuab los npaj los ceg, tsiam raug tes raug taw los mus rau khawv koob tshuab qhov muag, qhov muag liab. Tiag tiag qhov muag liab mas kuv tsis pom ib zaug khawv koob yeej mus tshuab tau qhov muag liab zoo os. Qhov muag liab mas nws muaj kab mob hauv lawm, yuav tsum noj tshuaj pleev tshuaj thiaj zoo, yog khawv koob xwb mas tsis zoo. Kuv pom ntau leej ntau tus cov uas mus tshuab tshuaj qhov muag liab ces nws cia li mus kis mob thiab os, tus mob cia li mob li thiab na. Mas kev kam tshuab khawv koob mas nej yuav siv sij hawm sij hawm twg thiaj li zoo. Hais rau cov uas txawj thiab cov uas tseem yuav mus thov, cov mob thiab cov uas tus mob thiab tus tshuab thiab. Sij hawm yuav zoo zoo mas thaum sawv ntxov na, sawv ntxov tsees sawv tsees los mas txhob rawm noj dab tsi kiag li. Ntxuav muag yog qhov ncauj huv huv li, txhuam hniav txhuam qhov ncauj huv huv li, yog huv huv li mas koj mam los tshuab. Tshuab mas tsuas tos zoo li uas nim no tshuab qhov muag mas tshuab thaum lub hnub tawm plaws tim qab ntug, hnub tawm tim qab ntug lub hnub tseem liab liab mas yeej huab zoo, tawm plaws tim qab ntug. Mas koj txawm ib ob peb yam, ib txhia mas tshuab mas mus taw tes rau lub hnub, ib txhia mas tsis taw tes lub hnub, tiam sis mas yuav tsum lub sij hawm ntxov ntxov ntawd na. Mas koj thiaj li, koj lub qhov ncauj thiaj tsis muaj dab tsi, thiaj tsis kis mob rau tus mob ntawd. Yog tsis caiv noj mov tag lawm ces tsis paub tias pluas ntawd koj noj dab tsi rau hauv yus lub qhov ncauj. Muaj qee yam mob ces yuav tsis hum. Noj qee hnub noj tau nqaij nyuj nqaij twm, nqaij ntses, nqaij ntses mas tseem ceeb mas cov ntses tsov, ntses tsov mas muaj kuab tshaj plaws. Thiab nqaij nyuj nqaij twm nqaij kauv, yog koj noj cov nqaij ntawd lawm, koj tus pas hav tseem tswv tswv cov ntxhiab ntawd, ces koj mus tshuab ces yuav mus kis mob rau, ces lub mob ntawd yim tshuab yim mob yim tshuab yim loj nawb, tsis yog tias tshuab yuav zoo zuj zus, yim tshuab ces yim mob tuaj lawm. Mas yog nej yuav tshuab ces tus uas mus thov kom lawv tshuab los yuav tsum mus ntxov ntxov. Tau thaum lawv zoo zoo mas koj mus ntxov ntxov mas mus tos, yog lawv seb lawv sawv ntxov sawv lig, ib txhia mas sawv lig ib txhia mas sawv ntxov. Mus ua ntej lawv tsis tau noj tshais xwb mas tsis tau noj tshais, mas tshuab thiaj li zoo na. Kuv pom los lawm, thaum muaj peb ib tug cov phooj ywg tham rau kuv hais tias muaj ib lub zos, ib lub zos, kuv yuav tsis hais zos na, tiam sis lawv hais rau kuv hais tias tus neeg ntawd yog mob ruas, nej yeej paub tias mob ruas yog mob li cas, tus neeg mob ruas. Tiam sis mas zoo li twb paub tias zoo lawm no, paub tias zoo lawm, ces tus neeg ntawd muaj ib tug raug nees tom, nees tom ces ua lub qhov txhab, ces txawm mus thov tus yawg ntawd tshuab, ces tsis paub tias tus ntawd yog mob ruas no, ces thov tus ntawd tshuab, mus tshuab qhov nqaij, ces tshuab ces ub tsis zoo lauj, tshuab ces tus ntawd kis mob lauj, kis mob ruas cov pa, kis mob ruas. Thaum mob tuaj lawm ces twb tshuab tag twb tau muaj ib xyoos, rau hli mus txog ib xyoos mas nws ruas thiaj mam huam tuaj. Tshuab ces zoo tsis tu qab, zoo tsis tu qab lus, zoo tsis tu qab thaum kawg ces mob ces mus maum lawv saib lawv tias yog mob ruas ces tus ntawd mob loj kho tsis tau. Ces mob tuaj ces lawv me tub me nyuam niam txiv poj niam tub se kuj tsis xav yuav thiab. Lawv thiaj muab nws xa nrauj zoov rau nram hav zoov, ces thaum kawg thiaj mus tag txoj sia rau nram qab zog lawm. Ces hais txog kev kam tshuab mob tshuab nqaij mas ib yog yus yuav tshuab luag, yuav tsum caiv txuag yus lub qhov ncauj. Caiv txuag yus lub qhov ncauj. Koj tsum hais tias tag kis koj yuav tuaj thiab, lwm hnub yuav tuaj thiab mas koj txuag koj lub qhov ncauj os, txhob rawm noj dab tsi. Txhuam qhov ncauj huv huv li, yog qhov ncauj huv mam tshuab thiaj li zoo na. Ho yog hais tias lam tau lam tshuab ces yeej yuav tsis kis txhua tus thiab, ua tib si mas yog koj noj tej zaub mov huv huv no, mov zaub mov zaub tsuag, mov ntse dej xwb ces tsis ua cas. Tiam sis yog mus noj tau tej yam niag uas zoo li lub tsam thawj no mas tab kua txob los lawv tsis yog tias tuav kua txob ntsev xwb os, lawv rau ub ntau rau hauv na, ces kuj yuav ua ib yam mob rau tus mob thiab. Tsis yog tshuab es zoo, yim tshuab yim mob, yim tshuab yim mob na. Ces kuv lam muab tham no me ntsis ua kev kawm rau sawv daws cim ntsoov hais tias yog yus tshuab qhov nqaij uas lov pab lov tes lauj, nrhiav raug lauj, thiab nim no tshuab qhov muag ob yam no. Yus twb muaj lub qhov nqaij lub qhov txhab ntawd ces yog koj tsis txuag koj yim tshuab ces yuav tsis zoo na. Ces thiaj li tau hais no rau sawv daws. Txawm yog txawm li cas hais tau siab ntsis los thov txim na. Es nyob zoo sawv daws, pab cuam nrog kuv nias tsa tes thiab tiv tam rau kuv thiab na. Muaj dab tsi peb sib ntsib rau lwm yam, sawv daws nyob zoo.